Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кезьытъёс матэктом, нош куд-ог школаос солы дась ӧвӧл. Балезино ёросысь Ушур школа садын трос аръёс ӵоже ни нылпиос кынмыса дышетско. Юрт электропанельёсын шунтӥське, шунытэз уг тырмы. Элькунамы огъя транспорт карта ужаны кутскиз. Электронный кошелёк тарифен картаез Ижкарын сяна пӧртэм каръёсын транспортын кутыны луэ. Тырыськонлэн дуныз но ичигес. Удмурт кун филармония утча кырӟаны но крезьгуро инструментъёсын шудыны быгатӥсь егитъёсты. Со герӟаськемын кырӟанъя «Шулдыр ӝыт» театрын воштӥськонъёс кылдэмен. Выль дышетскон арын элькунысьтымы 90 сюрслэсь ятыр пиналъёс школаын бюджет счётын сиськозы. Азьланьтӥськоз нырысетӥ, витетӥ классъёсын дышетскисьёсты ӵукна дунтэк сётонъя элькун программа но. Мимала сямен ик школаын дунтэк сиськозы начар семьяосысь пиналъёс. Нош трос нылпиё семьяосысь пиналъёслы ар ӵоже дотациос сётъяськозы. Пиналъёсты сюдонэз умойгес радъян но сиёнлэсь ӟечлыксэ ӝутон вылысь Воткинскын но Глазкарын базовой шуиськись сиськонниос ужало. Со сяна, дышетон удысэ выльдӥськонъёсты пыӵатонъя проект улсын школаосысь сиськонниосын оборудование но тӥрлык пумен воштӥське. Туэ та ужпумез сэрттон-пертчонлы 28 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Кезьытъёс матэкто, нош куд-ог школаос солы быдэсак дась ӧвӧл на. Балезино ёросысь Ушур школа садын трос аръёс ӵоже ни нылпиос толалтэ кынмыса дышетсконо луо. Эгырен ужась котельнойзэс пытсазы, но шуныт сётон сӧзнэт татын та дырлы но рос-прос лэсьтэмын ӧвӧл на. Али юрт электропанельёсын шунтӥське. Ушур гуртысь школаысь югдурен тодматскиз Надежда Николаева. Перемена дыръя футбол. Шапак тазьы шунтӥсько Ушур школаын дышетскисьёс. Кема аръёс ӵоже ини тодон-валан басьтон юртсы электропанельёсын шунтӥське. Быдэс школалы со уг тырмы. Толалтэ классъёсын кезьыт, ми бызьылӥськом шунтскыны, но курткаосын урокъёсын пукиськом. Школаын дышетскисьёс сяна, юртын пичи нылпиос но вань. Соос татын 16 кузя. Куаськынтэк ик нылпи садэ витьлэсь трос покчиос уг вуыло ини. Кезьыт возиськемен соос висьыны усё. Озьы ке но ужасьёс нылпи садын температураен 12 градус пала ке но шуныт возьыны тыршо. Куазь луэ ке ӧжыт, уже пиналъёс ичигес ветлыны кутско ни. Особенно пичиосыз, юн кезьыт луэ, и мамаоссы, анай-атайёссы уже жаляло ни вайыны таӵе кезьыт садикамы. Соос ӝог висьыны но кутско. Но школа пушкын толалтэ температура 5-6 градус гинэ луэ. Электропанельёс тылпу кысӥсьёслэн туала куронъёссылы но уг тупало, школаез но рос-прос уг шунто. Ушуръёс толлы али ик дасяськыны кутскизы. Ми ум пукиське озьы но. Толлы всё равно дасяськом косякъёсты пенаен, силиконэн пытсалом. Подвалэ пуктомы электрический котёл. Проверитом вуж системаез, хоть со и вия ке но, каль современной методъёс применяя, марым каром, пуктом заглушкаосты. Матысь дыре электрокотёл басьтозы, сотэк толалтэ кезьытэз вормыны уз луы. Сое школалэн мурӝолаз пуктозы. Ми закупить каром электрокотёл, электронасос, татын вань распределительной трубаос, и тӥни татчы интыялом соосты, чтобы одӥг ар ке но шуныт возьыны. Ситуация была такая, что, конечно, обещали нам котельную сделать газовую, но, к сожалению, проектные работы, они, как известно, денег стоят, немалых денег. Ну и они ещё только идут, эти проектные работы. Ужъёс азьланьтӥсько шуыса, ушуръёс тодо. Гуртсы дорозь газ вуэмын ини. Табере чагыр эстӥськон лэзён гумыосты школа дорозь кысконо. Дышетонъя министрлэн Андрей Кузнецовлэн верамезъя, таӵе школаосты шунтыны одно ик газэн ужась котёлъёсты пуктылэмын луыны кулэ. Со понна газовикъёс кыл кутоно луозы. Вуоно арысен ини та ужпум бордын рос-прос ужаны кутскозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Венгриысь Шиофок карын финн-угор калыкъёслэн куатетӥез дунневыл конгрессы ужаны кутскиз. Ужрадэ быдэс дунне вылысь 24 выжы калыкъёс пырисько. Ваньзэ-вылзэ 650 адями. Удмуртиысь конгрессэ мынӥз 30 адями: делегатъёс но наблюдательёс. Соос пӧлын кивалтӥсьёс, тодосчиос, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Удмурт делегацие пырисько милям ӵош ужась эшъёсмы но. Конгрессын ӝутэм ужпумъёс сярысь Сергей Касаткин. Кызьы вераз Эстонилэн азьмуртэз, берло вакытэ тужгес но шӧдӥськыны кутскиз кризис, соин сэрен палэнэ кыле культура. Солэн верамезъя, со туж ик шонер ӧвӧл, учкыны кулэ ӵуказе нунал сярысь, утьыны коньдон висъяны, саклык висъяны кылэз, культураез утён ужпумъёслы. Консультативный комитетлэн кивалтӥсез Валерий Марков берло вакытэ ужанлы куд-ог йылпумъянъёс лэсьтӥз. Консультативный комитетлэн арлы быдэ ньыль кенешонъёсыз ортчылӥзы пӧртэм улосвылъёсын. Висъяськылӥз саклык котькуд калыкъёслы, пичиезлы но, бадӟымезлы но. Кылем съездын кутэм резолюцилы люкаськемъёс йылпумъянъёс лэсьтозы ини секциосын. 1-тӥ куарусёнысен элькунамы огъя транспорт карта ужаны кутскиз. Электронный кошелёк тарифен картаез Ижкарын сяна Можгаын, Воткинскын, Глазкарын, Сарапулын, Играын, Уваын калыкез нуись-ваись транспортын кутыны луэ. Мынэм-ветлэм понна тыриськонлэн дуныз но ичигес — 13 манет. Ольга Данилова котькуд нунал дышетскыны автобусэн ветлэ. Азьло нылаш билет понна коньдон тыриз, соин сэрен сумкаяз котьку векчи уксё нуллоно луиз. Таяз дышетскон арлэн кутсконаз нылаш огъя транспорт карта басьтӥз. Табере векчи коньдон уг люкеты, билетлэн дуныз но ичигес усе. Мынам аслам единая карта, мыным со туж кельше, яра, малы ке шуоно, сое тани транспортын возьматӥськод ке но, кыӵе но кисыосын мелочь но ӧвӧл. Ну, бумага люкаське ик билетъёс но, ну, соиз со мултэс ни, созэ ум но вералэ ни. Сэре тани мынам малпамея, вуоно дыръёсы мон отчы коньдон поно но, и малпасько, Можге но куное быгато вуыны, Уве но. Транспорт карталэн пайдалыкез но кулэлыкез пусйымон. Табере автобуслы, трамвайлы яке троллейбуслы нимаз проездной басьтоно ӧвӧл. Вань маршрутъёсъя одӥг картаен ветлыны луонлык вань. Куарусён толэзьлэн пумаз огъя транспорт картае коньдон поныны элькунамы 40 выль терминалъёс пуктыны чакламын. 15-ез соос пӧлысь ёросъёсын усьтӥськозы. На мой взгляд, всё-таки самое, наверное, основное, это то, что людям будет комфортнее пользоваться, и уже они не будут там думать, к примеру, поехать в другой город Удмуртской Республики, в другой населённый пункт, да, то есть, что ему надо там снова заморачиваться, снова деньги готовить, то есть, или что, значит, что у него транспортная карта с собой, и он может воспользоваться ей, в принципе, по всей территории Удмуртской Республики. Туннэ нуналлы 40 сюрслэсь ятыр Ижкарын улӥсьёс огъя транспорт картаен ветло. Азьланяз соин теплоходъёсын но междугородний маршрутъёсын ветлон понна но тырыны луонлык кылдоз. Али автовокзалъёсын та пумысен вераськонъёс мыно. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кар транспортын сӧсыръёслы ветлыны луонлыкъёс кылдытэмын ӧвӧл. Но огъя учконо ке, сӧсыръёс понна туннэ нуналлы трос лэсьтэмын ни. Ижкарын, кылсярысь, электрон карта кылдытэмын. Отын сӧсыръёслы ветлон сюресъёс, юртъёслэн туспукытэмъёссы возьматэмын. Озьы ик пандусъёс, лифтъёс сярысь тодыны луэ. Но калыкез нуись-ваись транспортын ветлонэн герӟаськем шуг-секытъёсты сэрттоно-пертчоно на. Сӧсыръёслы чаклам интыязы вуонын валтӥсез могӟет чапак кар транспорт луэ. Ижкарын кык маршрутъёсын гинэ сӧсыръёслы пыраны-потыны чаклам луонлыкъёсын автобусъёс ветло. Ӧнерчиос верамъя, сыӵе транспортлы кулэясько покчи нылпиосын мынӥсь-ветлӥсь анайёс но. Угось коляскаосты кар транспортэ пыронэн трос шугъяськонъёс кылдо. Соин ик сӧсыръёслы пырон-потан луонлыкъёсын транспортэз Ижкарын йылэтыны чакламын. Балезиноын туннэ сӥзьыл шулдыръяськон «Юнда базар» ортчоз. Ярмаркаын гурт пудо-животэн, бакча сиёнъёсын, емышъёсын вузкарон радъяськоз. Со сяна тунсыко конкурсъёс но ортчемын луозы. Одӥгез соос пӧлысь — парсьёслэн ӵошатсконзы. Отчы вожвылъяськоны ӧтё вань мылкыд карисьёсты асьсэ пудо-животэнызы. Тужгес но ӝог бызьылӥсь парсьлэн кузёезлы кузьым — парсьпи. «Юнда базар» улӟытэмын кылем арын Балезино ёросысь культурая центрлэн тыршеменыз. Со ог 100 ар ӵоже ӧз ортчылы вал ни. Черкен герӟаськем ужрад даур талэсь азьло трос калыкез огазея вылэм. Мае пӧрало-пӧзьто, вуро-лэсьто, ваньзы сое вузаны поттыло вылэм. Машинаен ӧвӧл соку, валэн, вал повозкаос ульча кузя кыдёке пе кыстӥськыло вал. Ма, коть марзэ отын вылэм. Бирдысен кутскыса, пудо-животэз но, сиён-юонэз но пудо-животлы. Удмурт кун филармония утча кырӟаны но крезьгуро инструментъёсын устолыко шудыны быгатӥсь удмурт егитъёсты. Со герӟаськемын эстрадая кырӟанъя «Шулдыр ӝыт» театрын воштӥськонъёсын. Та но филармониысь мукет иворъёсты тодэ милям корреспондентмы Светлана Кибардина. Удмурт кун филармония выль сезонлы дась. 20-тӥ куарусёнэ мылкыд карисьёс концертъёсы абонементъёс басьтыны быгатозы ни. Выль сезон кылзӥсьёсыз понна тунсыко луоз куд-ог воштӥськонъёсыныз но. Милям али филармониын ньыль коллектив ужа, Витетӥзэ, 3 сентябрьысен тани витетӥ коллективез ми усьтӥм, со выльдӥськон, со камерный квартет луоз, академический, ну, академический такой состав, мынам малпамъя, таӵе коллективмы асьме шаерамы ӧвӧл. Алексей Фоминлэн верамезъя, выль коллектив кылзӥсьёсызлы усьтоз вылӥ композиторъёслэсь произведениоссэс. Воштӥськонъёс луозы «Шулдыр ӝыт» ансамблин но. Герӟаськемын со коллективлэн егит кырӟасьёслы кулэяськеменыз. Туэ ансамбльысь куинь артистъёс кошкизы, со Эльвира Панченко, Светлана Ручкина но Марина Галичанина. Соин валче филармония кырӟаны, эктыны, крезьгуро инструментъёсын шудыны быгатӥсь егит нылъёс но пиос пӧлын конкурс ялӥз. Туж утчаськом быгатӥсь егит нылъёсты но пиосты коллективамы, малы ке шуоно, потэ егитъёсты, потэ милям адӟеммы егит пиосты но нылъёсты удмурт эстрадаын. Мед соос азьланьтозы удмурт эстрадаез, мед соос быгатонлыкъёссэс возьматозы. Вот туж витиськом, туж витиськом егит нылъёсты, удмурт егит нылъёсты но пиосты. Вожвылъяськон ялэмын вал ини июль-август толэзьёсы, но мылкыд карисьёс сукем трос ӧй вал, соос пӧлын но яркытъёсыз ӧжыт. Соин конкурс азьланьтӥськоз быдэс куарусён толэзе. Светлана Кибардина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоопаркын выль улӥсь. Та нуналъёсы татысь Меги нимо бенгальской тигрлэн пиез вордскиз. Пичи тигр пилы котькуд нунал одно ик витамино йӧл но сӥль сётъяло. Аслаз Мегилэн йӧлыз ӧвӧл. Соин пичи пизэ Зося нимо кечлэн йӧлыныз сюдо. Тигр пи бадӟымгес будӥз ке, сое тигръёсын ӵош вольере поттозы. Ижкарын улӥсьёс но куноос сое кӧня ке толэзь ортчыса адӟыны быгатозы ини. Таин ваньмыз. Иворъёсын выльёсыз адӟытонъёсмы эфире потозы туннэ 20 но 21 часын ӝытазе. Нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.